Dros y misoedd dwytha, da ni wedi bod yn recordio a rhyddhau podcasts Mam, Dad a Magu i'ch helpu chi trwy gael y sgyrsia am beth sy'n heriol i rieni newydd. Ond oeddech chi'n gwybod, Teulu Gwynedd sydd wedi bod yn trefnu y podlediadau yma, ac heddiw, da ni'n mynd i fod yn cael sgwrs arbennig efo rhai o swyddogion Teulu Gwynedd yn sôn am be yn union mae Teulu Gwynedd yn ei wneud. Felly steddwch lawr, mwynhewch a gwrandewch. Pwy ydi Teulu Gwynedd? Yma i ateb y cwestiynau efo fi heddiw, mae gennym ni Esyllt a Mari. A ferched, dwi eisiau cychwyn yr drafodaeth yma drwy sôn amdanoch chi yn uniongyrchol a gofyn pwy ydych chi a be ydych rôl chi o fewn uned arbennig Teulu Gwynedd? So swyddog gwybodaeth i deuluodd ydy yn swydd i o fewn Teulu Gwynedd, so un cangen o Teulu Gwynedd ydy hynna. A be dwi'n neud benodol ydy neu siŵr bod gwybodaeth, bod teuluodd yn gallu cyrraedd gwybodaeth maen nhw angen. So unai drwy ni'n uniongyrchol, drwy e-bost sydd bynnag, ond hefyd drwy'r wefan, drwy tudalennau cymdeithasol, a da ni wedyn yn signpostio i gwasanaethau gwahanol sydd ar gael, a unrhyw gefnogaeth maen nhw angen, da ni'n gallu gyrru nhw i'r lle iawn, lle. Ond mae yna sawl cangen i Teulu Gwynedd, jyst un darn bach di hynny, lle. Wedyn... a dwi'n uwch swyddog cefnogi teulu, a wedyn da ni'n gangen arall o Teulu Gwynedd, sef cefnogi teuluoedd, wedyn gyda ni swyddogion cefnogi teulu, sy'n medru cynnal grwpiau rhiantu, enghraifft, ar gyfer rhieni, neu da ni'n gallu cynnig grwpiau eises, recovery ar gyfer y plant. Da ni hefyd yn gallu gwneud ystod eang o gefnogi teuluoedd lle bynnag maen nhw angen. A wedyn gyda ni gweithwyr datblygiad cynnar, a maen nhw'n gweithio ar yr elfen o datblygiad iaith, a llefaredd, sgiliau chwarae, a mae hynna efo plant cyn iddyn nhw hyd yn oed mynd i'r cylch. Just i gefnogi rhieni lle maen nhw'n poeni amdani plant. Felly, Esyllt, dwi'n mynd i ddilyn ymlaen ar beth ti'n newi ddeud, sy'n sôn am y bobl sy'n gweithio a beth i rola nhw yn ogystal â hyn di. Ond pa fath o wasanaethau neu pa wasanaeth mae Teulu Gwynedd yn ei gynnig i deuluoedd Gwynedd? Reit, wel, dwi'n meddwl ethos Teulu Gwynedd ydy gweld teuluoedd yn ffynnu, a dim unigolion, da ni eisiau gweld y fam, y tad, y plentyn, am fod y plant yn ganolog i bob gwasanaeth o fiewn Teulu Gwynedd. A dyna sy'n ei ddweud. Ie, fel yn dweud, mae yna sawl cangen, a wedyn mae yna gefnogaeth, yr gwybodaeth, mae yna gofal plant hefyd, so mae gennym ni meithrinfa yn rhan ynghlwm efo Teulu Gwynedd sef Plas Pawb yn Gaernarfon. Ond da ni, fel gwasanaeth gwybodaeth, yn cadw rhestr o falwyr plant hefyd, so os da chi'n chwilio am o falwyr plant, mae'r rhestr yna ar y wefan. Da ni hefyd yna i helpu pobl cyhyd i help efo costa gofal plant, so mae gennym ni gwahanol bethau ymlaen efo'r cynnig sydd drwy Gymru i gyd, lle, ond hefyd gofal plant 2 oed, gofal plant 10, a mae yna llwyth ohonyn nhw, mae gwybodaeth gyd ar y wefan, lle. Ond ie, mae yna gefnogaeth, mae yna wybodaeth, mae yna ofal, a mae yna prosiectau, da ni'n ariannu gwahanol bethau hefyd, so mae yna llwyth o bethau mynd ymlaen drwy Teulu Gwynedd, ond bod y gyd yn dod o dan yr un ymbrel, sef Teulu Gwynedd yn benodol i bobl Gwynedd, lle. A gyda ni hefyd athrawon ymgysylltiol sy'n cefnogi y meithrinfeydd, yr cylchoedd a gofalwyr trwy Gwynedd mwyn cynnig yr gofal a'r addysg gorau o safon uwch i bawb yng Ngwynedd. Waw, felly dwi'n meddwl sy'r cwestiwn yma wedi bod yn haws, so ni wedi gofyn beth ydych chi ddim yn gwneud. Ie. Ydych chi'n brysur yr eich arnol hyn, dwi'n siŵr, o ran faint o waith ydych chi'n neud a be ydych chi'n gwneud, ydych chi'n gwa? Ie, a da ni'n, mae yna lot o elfennau gwahanol, da ni gyd yn plethu fe'n gilydd mewn ffordd, da ni'n cydweithio efo
ac yn dod ar draws yn gilydd mewn gwahanol ffyrdd, lle. So da ni'n gallu cefnogi teuluodd o ran y gwybodaeth, ond da ni hefyd yn cefnogi y staff a staff allanol, proffesiynol hefyd, jyst yn cael hyd i y gwybodaeth i'r teuluodd maen nhw'n gefnogi. Hyd oedd ysdi hynna'n yn gefnogaeth maen nhw angen, ond eto gweithgaredda hefyd, so mae'n job, fel rhiant yn hyn, mae'n job pan ti'n trio cael hyd i gwybodaeth am beth sy'n mlaen i diddannu'r plant. So mae gynnon ni'n cyfrwng cymdeithasol, so da ni'n rhannu lot o wybodaeth, llith o wybodaeth ar hynna yn ddyddiol, so mae werth cadw llygad ar hwnna, ond da ni'n fel yr drws ffrynt mewn ffordd i Teulu Gwynedd, so wedi pobl cysylltu efo ni i gael mynediad i gwahanol bethau, sef os di o'n gefnogaeth neu yn weithgaredda neu bynnag, so nhw'n gallu dod yn uniongyrchol at ni'n sydd. Ond mae yna amrywiaeth o bethau yn ymlaen. Oes, ac o ran derbyn fatha cefnogaeth gen cefnogi teulu neu datblygu ac hynnar, mae hynna'n cael ei wneud yn ardal dechrau'n 10, sef mae heini oherwydd y postcodes dydy, so maen nhw ond yn rei ardaloedd. Felly o blant i ddim i 4, mae'r tîm iechyd yn gweithio'n agos iawn gyda Teulu Gwynedd yn yr ardaloedd dechrau'n 10, a maen nhw'n fedru cyfeirio fewn ar gyfer cefnogi teulu neu datblygu cynnar. Da ni hefyd yn gweithio'n agos gyda teuluodd yn gyntaf, a llawer o'n cyfeiriadau ni'n cael ei gyfeirio fewn gyn rhywun o Gwynedd wedyn trwy drws ffrynt yr tîm cyfeiriadau plant, a fod o'n dod trwy tîm amgylch y teulu. Dwi'n mynd i'ch holi chi. So, da chi wedi sôn am beth ydych chi'n gwneud a pwy ydi Teulu Gwynedd a pwy ydych chi. Ond i rywun o'r tu allan, pwy ma Teulu Gwynedd? Pwy ydych chi'n teimlo, ydych chi'n cynulleidfa chi, neu pwy ydych chi isio yn cysylltu efo chi? Wel, mae o'n unrhyw fath o deulu mewn ffordd, dydy o'n just bod dechrau'n 10 yn dod o dan ni hefyd. A mae hynna yn hanesyddol yn ardaloedd difreintiedig, y 7 ardal sgynnon ni lle, ond mewn ffordd da ni'n gwneud gwaith efo ardaloedd dechrau'n 10, ond hefyd mae Teulu Gwynedd i unrhyw deulu o fewn Gwynedd mewn ffordd, so so hynny'n gallu bod yn, fatha mae Esyllt dweud efo cefnogaeth, ond fel dwi dweud, os dwi'n eisiau gwybodaeth am os na help i gael efo costa byw, efo costa talu am efo plant, wedyn mewn ffordd beth bynnag ydi siap teulu rhywun, a mae teulu'n gallu bod yn dod mewn gwahanol siapia, da ni'n gallu bod yna i helpu nhw mewn unrhyw ffordd, lle. Neu os da ni ddim, da ni'n gallu cyfeirio nhw i lle maen nhw'n gallu cael help, lle. So, a da ni'n gallu cefnogi rhywun efo plentyn o ddim i 19 oed, lle ella fod nhw'n ffeindio bywyd chydig bach yn anodd, ac ella weithio maen nhw ond isio rhywun i medru siarad am broblem ac maen nhw'n gallu datrys o'i hunan. Ond cefnogi fwy na trio datrys pethau drostyn nhw. Dyna dwi'n meddwl hynna sy'n bwysig. Ac fel pawb yn medru cael boddhad mewn bywyd. Ydy Teulu Gwynedd, dwi'n meddwl, erbyn wan, fatha pobl o fatha poda dynol, da ni'n dueddol o fyw ar wahân, da ni'n byw fo'n teuluodd ni yn cartrefi ni, lle o blaen, oedd na lot o gymuned yn magu plant, os mae hynna'n gwneud rhyw fath o synwyr, oedd o'n teimlo fod gennych chi teulu ystynedig, neu oeddech chi'n gallu gadael eich plentyn chi efo person drws nesaf, felly. Ydych chi'n teimlo fatha bod Teulu Gwynedd yr gefnogaeth yna o It Takes a Village, a'i Teulu Gwynedd, ydy hwnna'n gallu bod yr rhyw fath o bentra na sydd yn gallu cynnig cefnogaeth i rywun yn yr ardal? Dwi'n meddwl fod o'n gallu cynnig cefnogaeth lle ella dyn nhw'n gwybod lle droi, a fod ni ella yn gallu rhoi nhw ar ben ffordd, a weithiau dyna sydd angen, a hefyd da ni'n gallu fatha chi'n gallu fatha ffeindio fatha beth sy'n allan yn y gymuned na i
roid y gefnogaeth na ella maen nhw'n chwilio am. Ie, drio creu cyswllt. So mae ffordd bod chdi gallu rhaid y gwybodaeth iddyn nhw am beth sy'n yn wasanaetha, felly. Ond hefyd, fatha'r grwpiau tua fis a'r cylchoedd, felly sa'n ni'n cyffeirio os di rhywun yn newydd i'r ardal. A maen nhw yn deud, oes na grwpiau, fedra ni, sa'n postio nhw, mae na tua fi yn yr pentra lle ydych chi'n byw, iddyn nhw gael, dod i'n nabod pobl yn yr ardal hefyd, lle, so, mewn ffordd mae'n neis, cos da ni'n dilio fo teuluoedd Gwynedd, ond mewn ffordd da ni'n trio troi a fewn i bod pobl yn dod i rhan o'r teulu sydd yn Gwynedd i gyd, so bod pawb yn rhan o'r sir yn cael gwybod beth sy'n ar gael yn yr sir i gyd hefyd o ran cefnogaeth i deuluoedd, lle da. Ie, achos mae'r profiad o gael plant a dod yn riant am y tro cyntaf, mae'n gallu bod yn rhywbeth reit unig, dydy. A ti'n gallu teimlo weithiau bod o bach yn frawychus bod chdi wedi cael daflu fewn i'r byd newydd ma, neu'r bywyd newydd ma, lle ti'n gyfrifol dros rhywun. Felly mae gwybod bod gen ti rhywle i droi i gael y cysylltiadau gorau neu i ffeindio lle ydy'r lle gorau i fynd yn ardal. Dwi'n meddwl bod hynna mor werthfawr. A dydy o ddim, mae'r gwasanaeth da ni'n gynnig yn eang, so mae'n gallu bod dim ond gyrru negas Facebook yn gofyn os na rhywbeth ar gael yn yr ardal yma, penwythnos yma, i bod angen cefnogaeth dwys, neu os dyn nhw'n byw yn ardal dechan 10, bod nhw'n cael y cefnogaeth yna. So, mae'r cefnogaeth yn eang mewn ffordd, so mae i bob mewn ffordd os yn rhaid bod mewn crisis, neu ti'n meddwl bod rhaid, wedi just troi eto ni unrhyw bryd. A da ni medru cynnig cyrsia rhiantu fyd, a dio ddim ar gyfer rhieni na sydd methu rhiantu. Mae hwnna, fyswn ni yn argymell hwnna i rhywun sy'n dod yn riant, yn bod oes na ddim llyfryn yn deud fel ma ti fod yn riant. A wedyn mewn ffordd dda i ddod i nabod pobl o fewn y gymuned hefyd. Mae hynna'n ffordd neis i neu chdi deimlo bach fwy cyfforddus efo'r ffordd ti'n rhianta fyd. Achos mae'n rhywbeth mawr, dydy? Yndi. Felly, oeddech chi'n sôn am beth sydd gennych chi ar gael a felly, a sut ydych chi'n dod â cymunedau at ei gilydd. Allwch chi sôn chydig bach am y prosiectau neu gweithgareddau ydych chi'n gynnig trwy'ch gwaith? Ie, so da ni fel swyddog gwybodaeth i deuluoedd, da ni yn uniongyrchol ddim yn cynnal, ond da ni'n ymgysylltu, so gweithgareddau sy'n ymlaen, fydda ni yna fel pwynt cyswllt i rieni mewn gwahanol gweithgareddau, so da ni'n cynnal yr trwy'r chwara sydd mynd ys chydig o flynyddoedd rwan o gwmpas Gwynedd yn ystod gwylio'r ysgol. So fydda ni fydd yna i fi fy hun neu Allino sy'n gweithio fo fi yna yn barod i ymgysylltu fo'r rhieni sydd angen gwybodaeth. A wedyn mae gennym ni, da ni wedi cael lot o gwahanol prosiectau, ond pethau fatha'r prosiect rhywun gerddi yn ddiweddar a honna'n ofnadwy llwyddiannus. A hefyd eto da ni yna i fod yn pwynt cyswllt i rhieni, ond dyddiau hwyl da chi'n gynnal, da ni'n tueddol o trio mynd i gwahanol bethau. Ia, mae'r dyddiau hwyl yn tueddu fod yn yr ardaloedd dechrau'n deg fel arfer, yndi. A mae hynna'n cael ei cynnal fatha gwyliau ysgol. Ia, wedyn da ni'n helpu hybu hini wedyn ar yn cyfryngau cymdeithasol. So da ni'n hysbysebu beth sy'n mlaen gyn Teulu Gwynedd, ond hefyd yn allanol hefyd. Ond mae gennym ni gymaint o bethau mlaen yn hynna'n. Da ni'n tueddol o rhoi hynny ar y socials hefyd. Ond ia, mae yna dipyn o brosiectau, mae yna pethau ymlaen drwy'r adag. Mae'n brysur iawn. Dwi jyst eisiau tynnu chdig bach, Mari, nes ti ddechrau sôn am rhyw brosiect hwya'n gerddi oedd gynnach chi mlaen. Ia. Alli di sôn chdig bach mwy o hwnna? Ia, da ni wedi cael prosiect hwya'n gerddi yma, lle oedd, oedden ni'n cydweithio efo, dwi'n hollol anghafe nhw'r Live Music Now, oedden nhw'n cydweithio efo ni i gynnal prosiect lle oedd rhieni yn cael sesiynau offerynnol efo nhw eu plant eu bannod lle. Ac oedden nhw'n sgwennu hwya'n gerddi i hunan.
So ti'n canu y caneuon ma i dy blentyn, ond pethau da ni'n adnabod ac yn gael o lyfrau. Ond oedd hwn yn brosiect yn uniongyrchol i cariennu i sgwennu'n o scratch. Yn benodol i'w plentyn nhw, iddyn nhw gael am byth wedyn mewn ffordd. A wedyn yn diwedd oedden nhw'n perfformio ac yn recordio'r caneuon mae gyd ydyn yn diwedd. So, o'n i yn digon lwcus i fynd i ambell i sesiwn o just mwynhau yn ofnadwy, cael yr pobl talentog ma'n chwarae fforynna yn fyw ac gweld yr banod bach ma yn reactio i'r cerddoriaeth a oedd o'n fendigedig o brofiad nath o gychwyn ar gyfer llesiant tada ac i magu'r perthynas efo'i plant Lullaby Project neu prosiect rhywun gerddi oedd o efo llesiant tada a wedyn mae wedi mynd wedyn i teuluodd hefyd lle so nath o dyfu a prosiect un dyfu hefyd fel ma pethau ma'n digwydd lle ond oedd o'n rhithiol di cael ei greu i helpu cryfhau y perthynas rhwng y plentyn a'r rhiant hefyd so jyst beth arall cangen arall mewn ffordd i Teulu Gwynedd so. Dwi'n siŵr bod prosiect fel yn rhoi hyder i rieni hefyd dydy, dwi'n gwybod bod o'n rhywbeth sy'n bach fwy out there, bod chdi'n sgwennu hwiangerdd efo cerddorion proffesiynol ond mae yna rhywbeth neis lle ti'n rhoi hyder i'r rhiant a rhoi dy ners iddyn nhw a dweud mae gen ti hawl os ti eisiau sgwennu can y dy blentyn mae gen ti hawl i wneud hynny mae yna rhywbeth andros anwyl am y mas yna brosiect oedd o di magu lot o hyder i rieni sa byth di wneud ffasiwn beth o blaen a dwi'n meddwl dyna be oedd y llwyddiant o'r prosiect yma a be oedden nhw'n wneud ar diwadd un prosiect oedd cynnal y sesiwn ola gyda'r nos felly oedd y teulu estynedig fatha Nain a Taid a ballu yn medru dod i weld yr hwiangerddi yma yn cael ei chwarae allan ac os oedd y rhieni yn teimlo digon hyderus i ganu fo'i hunan oedd yr cerddorwyr yn canu fo drostyn nhw felly oedd o'n rhywbeth arbennig iawn Mae'n lyflu. Rhwm modd o hen gerddi. Dwi wrth fy modd. Dwi'n sgwennu mhlant i bach rybys, so na'n canu nhw. Ond dwi'n enjoyo gwneud nhw. Achos maen nhw jyst yn rhywbeth mor bersonol. Yndi. Mae'n rhywbeth mae'r agosatrswydd na ti'n gael ar amser, na ti'n gael fod y blentyn yn gwneud hynna, yn canu. Dwi'n meddwl yn reit bwysig ar ran perthynas dydy, a mae'n rhywbeth mae plant yn cofio wedyn fel maen nhw'n tyfu fyny lle, y profiad yna, so mae'n rhywbeth neis wedi gallu neud, bod ni wedi gallu neud hynna. Ac eto mae o'n cario ymlaen yr ethos o Teulu Gwynedd dydy trio cael y teuluoedd i ffynnu yda ni, a dyna di y nod ar amcanion Teulu Gwynedd. Achos yma i helpu ydych chi ar ddiwedd y dydd, ydych chi yma i wneud bywyd yn haws i'r teuluoedd yn yr ardal ac i helpu nhw mewn unrhyw ffordd ydych chi'n gallu. A dwi'n meddwl mae hynna'n amlwg yn y gwaith, ydych chi wedi sôn amdano fo'n barod ac y gwaith ydych chi'n restru. Mae'n cefnogi hefyd, dwi'n meddwl cefnogi y teuluoedd i medru wneud o'n annibynnol hefyd, yn hytrach na wneud pethau drostyn nhw, dwi'n meddwl. Ac trio danos be di cryfdera nhw, yn hytrach na nhw meddwl be di gwendida nhw. Dwi'n meddwl mae'n bwysig iawn, a mae hynna'n rhan mawr o gwaith ni fel cefnogi teulu ydy trio danos cryfdera teuluoedd. Mae hwnna'n ddeud mawr ac yn ddeud pwerus iawn beth ti'n ei ddeud achos dwi'n meddwl bod natur dynol ydi meddwl beth dwi'n neud yn wrong ond go iawn ti angen meddwl beth ti'n neud yn iawn. Yn union. So i berson os mae rhywun yn gwylio hwn wan ac yn mynd dwi'n meddwl bod fi angen rhywbeth, dwi angen help pwy di'r person gorau i gysylltu fo. Sori, dwi'n meddwl wan o ran hynna, mae'n bwysig bod ni'n pigo fyny ar hyn sydd o ran. Wel, mi fedrith nhw dod i gyswllt efo ni'n sydd efo fel gwasanaeth gwybodaeth y deuluodd. A mae'r gwybodaeth cyswllt gyd ar y gwefan cyngor Gwynedd. Mae gennym ni dudalen ar cyngor Gwynedd, just Teulu Gwynedd. So mae nhw'n cyswllt y fanna. Da ni ni'n dweud Facebook ac Instagram hefyd, so mae yna ffordd o gysyllt drwy hwnnw. Ond, da ni'n un ffordd o gysylltu efo'r uned.
ond mae cyfeiriadau plant hefyd, mae yna ffyrdd eraill, does? Oes, felly y teulu yna sydd ddim o fewn ardal dechrau'n deg efo plant dros 4 oed, y ffordd ydy trwy cyfeiriadau plant. A dwi'n meddwl mae ella fo rhywun fatha, ond dwi'n eisiau byd i wneud efo gwasgan, dio ddim just drws ffrynt ydi o, mwyn gallu ffendio allan pa cefnogaeth mae rhywun angen. A dwi'n meddwl dyna ydy'r gair cefnogaeth. A dwi'n meddwl bod yn bwysig bod pobl yn wedi llaw allan a dweud, dwi angen help. Weithiau. Mae hwnna'n un o'r prif bethau mewn bywyd. Dim just efo magu plant, ond unrhyw beth rili, da ni'n gael magu hynna. Felly pam ddylio fo fod yn wahanol pan mae'n dod ati i fagu. Esyllt, dwi'n mynd i droi at chdi wan, jyst achos dwi'n cael yr teimlad yma gen ti. Ti'n angerddol iawn dros dy waith. A beth ti'n ei ddeud, di neu fi deimlo hynna'n hun, a gai ofyn pam beth sy'n bwysig amdano fo i chdi, beth sy'n bwysig i chdi am bo chdi'n gweithio i Teulu Gwynedd a dy rôl di o fewn y cwmni? Cefnogaeth na, mae dda medru rhoi rhywbeth yn ôl hefyd, ond diolch yn hawdd weithiau ti'n cymryd un cam ymlaen a 2 cam yn ôl, ond dyna di bywyd, ond mae weithiau fod yn neis bod ar ryw siwrna efo teulu hefyd, a gweld fod na welliant sy'n gallu bod iddyn nhw, ac y ffaith fod nhw sydd wedi rhoi y gwaith i fewn hefyd, a dwi'n meddwl mae hwnna'n bwysig. A hynod rhedag fatha cwrs 10 wsnos efo y teuluoedd, a ti'n dod i nabod y rhieni sydd yn mynychu, a gweld sut maen nhw wedi gwneud cysylltiadau a cyfeillgarwch efo rhieni eraill, ac y ffaith maen nhw wedi dysgu gymaint, a gweld bod na gwelliant fewn perthnasa efo'i plant. Mae angen help llaw, does? Dwi'n meddwl a wedyn dwi'n berson sy'n licio helpu, ond dwi'n meddwl person sy'n licio gwrando hefyd, a dwi'n meddwl bod yn bwysig rhoi plîs di rhywun. A mae pawb yn bwysig, dim ots pwy ti. Waw, dwi'n chdi bach eisiau crio. Na, mae wir. Mae hynna'n wir. Yndi, mae pawb yn heiddi yr un sylw. Yndi, dim ots pwy wyt ti. Dim ots pwy wyt ti. Beth ydy gefndir di wneud y brofiadau di pawb angen. Dim ots, mae pawb. Mae'n wir. A dwi'n meddwl bod yn bwysig i pawb medru cael yr hyder na i roed i llaw i fyny a dweud, dwi angen help. Mae'r un peth hefyd efo'r ran y plant hefyd, mae bob un plentyn yn heiddi'r un. Yndi. Wel, fatha dyn ni dweud, mae'r plentyn yn ganolog fel arfer i'r gwasanaeth bynnag. Mae hwnna'n dod am bod weithiau, ti'n gwybod, weithiau dydy llais y plentyn ddim yn cael ei glwad bob tro wedyn. Dwi'n meddwl bod yn bwysig o fewn yn gwasanaeth fod hynny yn digwydd. A mae o'n digwydd fatha trwy Teulu Gwynedd i gyd ydy, fatha ar athrawon cysylltiol o'n i dweud. So maen nhw'n mynd i fewn i'r cylchoedd i wneud siŵr mae'r plant yma yn cael yr gwasanaeth gorau o fewn y meithrinfeydd, i fewn y cylchoedd cyn iddyn nhw hynny o cychwyn ysgol. A dyna pwrpas a ethos dechrau'n deg pan cychwynodd o bron i 20 mlynedd yn ôl, oedd fod bob un plentyn yn cael yr un cyfla pan maen nhw'n cychwyn ysgol. A dyna di'r pwrpas, a dwi'n meddwl di bod yn gweithio gyda nes i gychwyn efo dechrau'n deg yn 2007, felly mae o'n reynus o fewn yn waith i bob dydd beth bynnag. Hyd yn oed dwi yn gwneud fwy o gwaith tyliad y gyntaf rwan, ond dwi'n meddwl bod yn bwysig cario hynna ymlaen. Mae pawb un plentyn yn heiddi yr un cyfle mewn bywyd. Waw, sori,
Dwi'n licio dysgu mwy am pobl, a dim hwnna jyst i rili fatha, di gwneud rhywbeth i fi, mae di gwneud fi ddallt mwy amdan pan bych chi yn dy rôl a pa mor bwysig ydy dwaith i chdi. Ond ni troi y cwestiwn at chdi wan hefyd, Mari. Ie, so dydw i ddim yn cefnogi teuluodd yn un gyrcha fel mae Esyllt yn neud lle, ond dwi'n meddwl bod o just yn, i fi mae o yn y rhan pwysig ydy neu siŵr bod yr gwybodaeth sydd yn cael ei rannu yn glir ac yn eglur, dy ddim yn llawn jargon, mae o'n hawdd i ddilyn a mae o'n hawdd i gael hyd iddo fo. Mynediad i wybodaeth hawdd de. So dyna pam dwi'n yn mwynhau yr elfen dwi'n neud o ran neu siŵr bod bob dim yna ag wrth law yn handi. Fel oedd Esyllt yn sôn amdan bod rhieni yn cael yr hyder i wneud y gwaith mae hunan yr magu felly. So da ni'n yna i helpu am felly, ond da ni'n yna i gefnogi bobl i gael hyd i'r gwybodaeth hefyd i hunan a dim wneud y gwaith iddyn nhw, ond i styrio nhw'n i'r cyfeiriad cywir. So ia, dwi'n enjoyo pam ti yn cael yr adborth yn ôl bod rhieni wedi gwerthorogi yr gwybodaeth ti wedi rannu efo nhw, bod wedi bod o help mowr iddyn nhw. Nid i gyfo costa gofal plant, cys mae'n mynd yn anoddach ac yn anoddach rwan efo costa bob dim yn mynd i fyny, ond just bod chdi gallu helpu nhw efo mymryn bach o costa gofal plant, neu rhywun bach o helpa costa byw, rhywbeth sydd yn helpu nhw, a ti'n cael yr adborth, na mae'n werth o wedyn lle. So ia, bob dydd mae'n rhywbeth gwahanol. Dydy, mae bob dydd yn wahanol, dydy ddim yr swydd, ddim yn swydd diflas o bellffor, cys ti'n delio efo'r cyhoedd, so ti byth yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd. So mae'n cadw chdi, fel mae'n dweud, on your toes drwy'r adeg. So dyna sydd yn cadw ni fynd, mae'n siŵr daeth, really. Yndi. A da ni yn gweithio dda, da ni'n cydweithio dda, na bod gwyneba. Pawb, a da ni'n uned, da ni di tyfu gymaint. Mae di mynd y fawr rwan, ond da ni'n glos, dal yn glos o ddim cydweithio. Yndi. A dwi'n meddwl mae hwnna yn bwysig mwyn gwasanaethu fel Teulu Gwynedd hefyd, ydy da ni angen danos yn bod ni'n deulu'n hynna'n. Ie, bod ni'n cydweithio, ie. O dwi wrth fy modd, dwi wedi dod ymlaen i wneud y podlediad yma o dan uned Teulu Gwynedd, a dwi'n mond i teimlo croeso fawr gan bawb sy'n gweithio yn yr uned, achos da chi gyd mor lyflu. Ond dwi'n siŵr bod hynna'n help mawr hefyd i'r teulu sydd yn dod mewn cyswllt efo chi, bod chi wyneba anwyl, cyfeillgar, mae hynna'n ei gwahaniaeth mawr. Dwi just eisiau troi wan a gofyn beth uchafbwyntiau chi? Os gennych chi un uchafbwynt neu un stori, da chi'n teimlo'n andros o falch ohono fo wedi bod dros y blynyddoedd yn eich gwaith, neu? Da ni'n cael adborth reit dda pam da ni'n cau achosion a ballu. A di cael nifar, a dwi'n sôn am nifar o weithwyr, really, lle mae derbyn gwasanaeth cefnogi teulu neu datblygu cynnar wedi wneud andros o wahaniaeth i bywyd teuluol. Ac weithiau o ran y datblygu cynnar, lle mae'r gweithwyr di wneud darn o waith a fod iaith y plentyn, y sgiliau chwarae, gweld y plentyn yn chwarae, ballu, ac yn medru symud. A dyna be mae rhiant isio ydi gweld i plentyn nhw yn dod yn ei flaen ac yn ffynnu de, ac mae bath fela yn ofnadwy o drawiadol, ac mae ar un peth efo cefnogi teulu, lle maen nhw'n deud fod i tŷ'n cartra nhw'n hapus, lle doedd o ddim cynt a falle, a ti'n meddwl, waw, mae hwnna yn bwerus yn ei hun, fod rhieni'n gallu gweld pethau fela, a ti'n meddwl, rhywbeth nes i oedd hyn, ond weithiau, dyna be maen nhw angen ydy rhywun i beidio barnu, ond ys rhywun i'r gefnogi, de. Na, a dach chi sôn am y chwarae, hefyd, da ni'n
So ma' cangen o'r uned yn gofal plant a chwara, wedyn mae chwara'n elfen mowr ac yn bwysig i blant ond i deuluodd, ond o'n i sôn am yr trailer, mae hwnna'n mynd allan ys chydig o flynyddoedd rwan. A da ni wedi cael lot o hwyl efo'r trailer dros y blynyddoedd yn mynd i gwahanol ardaloedd ar draws Gwynedd, a mae gweld ffordd mae'r plant yn chwarae efo'r darna rhydd ydyn nhw, so dyn nhw'n deganau i chwarae fo, maen nhw'n yn raff ac yn plancia ac yn bob math o bethau fysa rhai pobl allan galw'n sbwriel lle. Ond mae'r plant yn gorfod defnyddio dychymyg, a mae jyst cael gweld be maen nhw'n neud efo'r darna yn anhygoel, chos mae bob plentyn yn wahanol, a mae rhai'r rhieni yn ymuno efo'r chwarae neu beth bynnag, a dyn, mae jyst gweld be maen nhw'n greu allan o'r sbwriel yn anhygoel, a maen nhw'n enjoyo, maen nhw'n wirioneddol enjoyo, jyst bod yna yn yr awyr iach a cael y cyfla'r rhyddid i chwarae yn beth ofnadwy o bwysig, so dwi'n enjoyo mynd allan efo'r trailer, na i ddweud. Wow, neis. A dyma'r trailer yn teithio o ledled Gwynedd, dydy? O lawr Tywyn, fyny Bangor, da ni'n cyfro Gwynedd i gyd, so, ie. Ddim yn dipyn o ardal i Gymru. Yndi, mae Gwynedd yn fawr, so, ie. O, ffantastig. Dwi wirioneddol di mwynhau sgwrsio efo chi'ch dwy, a dwi wedi bod yn gweithio efo Teulu Gwynedd am bron iawn i flwyddyn wan yn neud y podlediadau yma. A dwi'n teimlo dwi wedi dysgu gymaint gyda chi'ch dwy rwan o ran, dio ddim just y peth dwi'n weld plas pawb a pethau dechrau'n deg. Da chi'n gwneud gymaint mwy, a hefyd mi ydych chi yna i bob teulu yng Ngwynedd. A dwi'n rili diolchgar bod chi'ch dwy wedi roid eich amser i fi heddiw i ddod i sgwrsio efo fi. Croeso. Diolch yn fawr. Ie, a dwi'n gwerthfawrogi'r gwaith ych chi'n gwneud. Diolch yn fawr.